La kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya, ame si le dzi, aleluya. Dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya. Yesu Kristo si ne dzi, vɔ̃wɔlawo le wo. Efɔ eye wòli agbe, ekpɔkpɔ do dzidzɔ na wo. Dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya. Dzɔdzi. Efɔ abe ale si wogblɔ ɖi tsã ene, aleluya. Do gbe ɖa na Mawu ɖe mía ta, aleluya. Dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya. Yesu efɔ egblɔe ɖi, yewoe nye ame gbãtɔ siwo ɖe eɖokui hefia. Ekpɔkpɔ na nekpɔ dzidzɔ, dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya. Dzɔdzi, dzɔdzi natso asi ɖetugbui Maria, aleluya, elabena Aƒetɔ la fɔ vavã, aleluya. Dzɔdzi dziƒo nyɔnufia, aleluya. Míele dzidzɔ kpɔm kpli wò, bia viwò Yesu bena woana míawo hã míafɔ kpli aɖo fia kple ya ama ɖa le dziƒo fiaɖuƒe me. Aleluya. Dzɔdzi. Mina míado gbe ɖa. O Mawu, èdo dzidzɔ na xexea me to viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe fɔfɔ me. Míeɖe kuku na wò, nàna bena to nua Maria ɖetugbui le gbedzi me la, míakpɔ agbe mavɔ ƒe dzidzɔ to mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Amen. Xɔsetɔ siwo katã ku la, wo luʋɔ ne wodzudzɔ le ŋutifafa me to Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ me. Amen. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Míase misa ƒe susuwo. L'intention du pape. Prions pour les diacres, leur charisme au service de la parole et des pauvres soit un signe stimulant pour toute l'Église. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits dans la vie des révérends pères Jean-Baptiste Saladé, Richard Maoussi, Dieudonné Siabi et tout le personnel de la paroisse. Protection divine, assistance de l'Esprit Saint, bénédiction divine dans leurs activités, par l'intercession de la Vierge Marie, Saint Joseph et Saint Kizito, demandé par le CPP CPAE. Action de grâce Seigneur, demandée par Anne-Marie. Action de grâce Seigneur, demande la protection divine pour lui, sa femme, ses enfants, les familles Ziga et Tony, demandée par Sébastien. Merci pour un peu la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour elle et tous ses enfants par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Christine. Action de grâce Seigneur, demande la protection divine pour elle, ses enfants, la famille Olaï Ziga, demandée par Reine. Merci pour demander la protection divine sur les familles Tony Via Vumadi, demandée par Sandra. Merci pour un peu la protection divine, assistance divine pour tous les prêtres du monde entier, en particulier ceux de la paroisse Saint-Kizito, par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Christine. Action de grâce Seigneur pour sa main puissante qui ne cesse de la conduire. Protection divine, assistance du Saint-Esprit pour elle, sa famille et son travail, demandé par Angèle Arigba. Action de grâce Seigneur pour ses merveilles dans sa vie, de son entourage. Confie au Seigneur les services accomplis. Demande que sa main puissante la soutienne, demandez pas d'ado, mais pour demander la protection des prêtres, que l'Esprit Saint les fortifie dans leur sacerdoce, que la Vierge Marie les couvre de son manteau virginal, demandez pas Maman Regina. Action de grâce Seigneur, l'honneur du cœur sacré de Jésus, du cœur immaculé de Marie, pour l'anniversaire de naissance de Joseph Israël. Demande le pardon de ses péchés, protection divine demandée par sa marraine. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits, surtout pour le travail qu'elle a donné. qu'elle lui a donnée, que sa main puissante la protège contre tout danger de l'âme et du corps demandé par Cécile. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits, implore la délivrance guérison pour Ghislaine et ses enfants, les membres de sa famille paternelle, maternelle demandée par Salomé. Action de grâce Seigneur demande la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour elle-même, ses enfants, et prie pour que le Seigneur leur ouvre les portes du travail par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph demandé par Maman Françoise. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits inestimables dans leur couple et pour le travail accordé à son mari il y a de cela 8 mois. Implore le cœur sacré de Jésus et le cœur immaculé de Marie de les protéger dans leurs différents services et qui bénissent l'œuvre de leurs mains pour la gloire de Dieu, demandé par un couple chrétien. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits, confie le pape, les cardinaux, les évêques, les prêtres, les diacres, les religieux, religieuses, à la protection divine, assistance du Saint-Esprit, santé pour l'accomplissement des œuvres du Seigneur, demandé par Salomé. Action de grâce Seigneur en l'honneur de Saint Joseph, patron des travailleurs, pour confier toutes ces activités génératrices de revenus, implore la miséricorde divine sur tous les travailleurs du monde entier, confie à la Vierge Marie ceux qui sont à la recherche d'un emploi demandé par une chrétienne, mais pour confier à la miséricorde divine le pardon de ses péchés ainsi que ceux de l'humanité entière demandé par une chrétienne. Action de grâce Seigneur dans la vie de tous les travailleurs du monde entier, protection divine, assistance divine dans l'œuvre de la création de Dieu, la grâce du travail aux jeunes par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandé par Josiane. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits le mois passé, protection divine, assistance de l'Esprit Saint aux prêtres, aux paroissiens et demande la libération de la pandémie demandée par les natifs de Mars. Action de grâce Seigneur pour ses merveilles dans la vie de Maximin Goncalves et Maximin d'Almeida, leur famille, leur travail, protection divine, assistance de l'Esprit Saint pour eux, par l'intercession de la Vierge Marie, Saint Joseph et les saints anges gardiens demandés par Armandine. Mais sous le pardon de ses péchés, protection divine sur sa pauvre personne, demandée par Sœur Solange. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits, demandée par Sœur Solange. Action de grâce Seigneur pour tous ses bienfaits dans sa vie, confie ses enfants, ses activités et pour projet au cœur sacré de Jésus et à la miséricorde divine demandée par Madame Nyanche Christelle. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits à la famille Concalves et alliés demandée par Eugénie. Action de grâce Seigneur, protection divine pour la famille Ziga demandée par les enfants Ziga. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, protection divine pour elle, sa famille, demandée par Caroline. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, demande la protection divine, bénédiction divine pour elle, son mari, ses enfants, demandée par Léocadie. Mais en l'honneur du sang précieux de Jésus-Christ, cœur sacré de Jésus, cœur immaculé de Marie et des archanges pour demander la protection de toute la famille contre le Covid-19, demandée par Maman Victoria. Action de grâce Seigneur pour l'anniversaire de naissance de leur fils Gérard, protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour lui et la famille, demandée par les parents. Messe pour le pardon de tous ses péchés, ceux de ses enfants, ceux de sa famille paternelle, maternelle, par l'intercession de Notre-Dame de la Miséricorde, demandée par Sylvia. Action de grâce en l'honneur du cœur sacré de Jésus, du cœur immaculé de Marie, pour demander la protection divine, assistance de l'Esprit Saint, bénédiction divine, la santé sur tous les membres de la famille et confier au Seigneur les intentions personnelles demandées par la famille Christophe d'Almeida. Messe pour le pardon de ses péchés, ceux de ses enfants, par l'intercession de Notre-Dame de la Miséricorde, demandée par Marie. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits, demande la protection divine pour elle, toute sa famille, par le sang de Jésus-Christ, demandée par Edwige. Action de grâce en l'honneur du cœur sacré de Jésus, cœur immaculé de Marie, pour demander la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour eux-mêmes, leur famille, leur foyer, demandé par Colette et Prosper. Action de grâce Seigneur pour l'anniversaire de naissance de leur fils, Hospice, en coup demande la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour lui et toute la famille par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par les parents. Action de grâce Seigneur, l'honneur du cœur sacré de Jésus et du cœur immaculé de Marie pour Nestor, Béatrice, Angèle et Rita, pour leurs enfants au pays comme à l'étranger, demandé par Rita Immaculée. Action de grâce Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie durant toute l'année, lui confie son atelier et tous ses clients par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandé par Romain Bijouterie. Action de grâce, Seigneur, pour l'avoir assuré son pain de tous les jours en fortifiant le travail de sa main, demandé par M. Vincent Kounake. Mais en l'honneur de la Vierge Marie de Saint Joseph, pour demander la protection divine, assistant divin, bénédiction divine sur tout le personnel et confier au Seigneur la bonne main de leurs activités demandées par le personnel du cabinet de Maître d'Almeida. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits dans sa vie ses enfants, petits-enfants, que l'Esprit Saint les fortifie et éclaire leur chemin, demandé par Maman Regina. Messe en l'honneur du sang précieux de Jésus-Christ, de la Vierge Marie des Archanges, pour demander l'anéantissement des persécutions familiales et des esprits maléfiques demandés par Marie. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits. Demande la protection de sur tous les prêtres dans leur mission d'évangélisation. Confie tous les malades de Covid-19 au cœur immaculé de Marie par le secours de Saint Raphaël pour leur guérison et prie pour le monde entier demandé par un natif de mercredi. Mais pour implorer la miséricorde divine dans les situations que traverse Raef et ses amis, demande la protection divine, assistance divine pour Isaac et son frère Jonathan. Prie pour que les plans de l'ennemi échouent par l'intercession de la Vierge Marie demandée par Mireille. Action de grâce, Seigneur, à l'occasion de son anniversaire de naissance, demande la protection divine, la couverture pour elle-même, son époux Boniface, ses enfants, tous ceux qui travaillent avec elle et tout son commerce demandé par Élise Afiwa Maouli. Action de grâce, Seigneur, pour confier sa personne, ses enfants, toute sa maison, leurs différentes entreprises à la protection du Tout-Puissant, la couverture du sang du Christ par l'intercession de Notre-Dame de Lourdes et des anges gardiens, demandée par Rita. Messe d'action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, demande la réussite de sa formation sur 3 ans et la protection du cœur sacré de Jésus, du cœur immaculé de Marie, d'elle-même toute la famille, demandée par Yolande. Messe pour une intention particulière par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Lily. Action de grâce, Seigneur, pour l'avoir délivrée d'un grave accident de circulation. Protection divine pour elle, toute sa famille, demandée par Reine Immaculée. Action de grâce à Dieu pour la vie du personnel des membres de la mutuelle Neveme. Protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour eux et confie au Seigneur leurs activités par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandée par la présidente du conseil d'administration. Messe pour confier toute l'humanité à la protection divine, miséricorde divine, par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Anne Thérèse Assis. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, demande la protection de leur famille et lui confie leur vie, demandée par André Francine Ajavon et Marcel Segla. Messe en l'honneur du sang précieux de Jésus-Christ de la Vierge Marie, pour demander sa guérison totale, confie le mois de mai entre les mains du Seigneur, demandé par Immaculée Rosita. Action de grâce, protection divine et pour une bonne collaboration dans son travail par l'intercession de Marie qui défait les nœuds de Saint Joseph, demandée par une chrétienne. Mais pour demander la protection spirituelle et de libération demandée par une chrétienne. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits et pour l'avoir sauvé d'une grave maladie il y a 1 an. Demande la protection et une couverture du sang du Christ pour elle-même, sa fille, toutes les personnes qui vivent avec elle par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Michel Archange, demandée par une chrétienne. Action de grâce, Seigneur, du cœur sacré de Jésus, du cœur immaculé de Marie, pour demander la protection divine pour elle-même, ses enfants, la claire vision des choses à faire et la force de les accomplir, demandée par Marie-Claire. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits à l'occasion de l'anniversaire de naissance de son fils Jacques Zongo, demande la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour lui et toute la famille, demandée par sa mère. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits dans sa vie, sa famille. Demande la protection divine, bénédiction divine pour elle, son époux, ses enfants, toute sa famille, par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandée par Caroline. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits. Demande au Seigneur d'apaiser le cœur de ceux qui l'ont offensé et qu'il ouvre pour elle et sa sœur la porte de grâce et les délivre des mains de leurs ennemis, demandée par une chrétienne. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits. Demande la protection divine, assistance divine, bénédiction divine pour lui-même, son épouse, leur famille respective et confie au Seigneur la grossesse de sa femme et prie pour un accouchement heureux par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandée par Marcel. Action de grâce, Seigneur, demande la lumière du Saint-Esprit pour elle, Rita et ses enfants, Martial, Angéline, Alex, Amélia, Michel, et que la Vierge Marie brise entre eux toute manœuvre diabolique de division en favorisant leur entente et unité demandée par Rita. Merci pour confier son travail à toutes ces entreprises, spécialement la réalisation des travaux de son projet de construction qu'il a entamé, demande l'assistance divine, la foi, la force et les moyens pour son accomplissement et son achèvement. Demandé par Sylvanus Ataï. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, demande la protection divine, assistance divine pour lui-même, sa famille, son étude de notaire, ainsi que tous ses emplois par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandé par Sylvanus Ataï. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits dans leur vie, demande la grâce du mariage religieux, protection divine sur l'humanité, la paix sur eux-mêmes, leurs enfants, leurs familles et les prêtres comme cette pandémie de Covid-19 par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandé par Christine et Dominique. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, demande la miséricorde divine, la paix, la guérison pour l'humanité entière, demandé par Sylvanus Ataï. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, demande la couverture du sang du Christ, assistant de l'Esprit Saint pour elle-même, pour son époux Yéman et les enfants Octave, David, Daniel, Marie-Louise et Manuela, demandé par Marie-Reine. Mais d'action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits dans leur vie. Demande la protection divine, l'assistance divine, la santé pour tous les natifs de vendredi et confie au Seigneur ce mois de mai par l'intercession de la Vierge Marie et Saint Joseph, demandé par les natifs de vendredi. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits. Demande la protection divine, assistance de l'Esprit Saint pour elle, toute sa famille. Prie pour la réussite de ses entreprises par l'intercession de la Vierge Marie Saint Kizito, demandé par une chrétienne. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits dans sa vie. Celle des natifs de la famille Bocho demande la délivrance de la dite famille alliée des esprits maléfiques et de mort qui la troublent, demandé par Anatole Bocho. Action de grâce au Père, Saint pour sa vie. Demande la grâce pour toujours faire de lui ses délices et implore la protection divine à elle-même et aux membres de ses familles, demandé par Maman Monica. Action de grâce, Seigneur, pour toutes ces merveilles. Implore le pardon des péchés, protection divine, miséricorde divine sur ses frères, demandé par un chrétien. Action de grâce à Dieu pour tout ce qu'il fait dans sa vie familiale, professionnelle, spirituelle, ainsi qu'à ses frères et sœurs, lui demande la protection en toutes choses, la couverture de la Vierge Marie par l'intercession de Saint Michel Archange, demandé par une chrétienne. Action de grâce, Seigneur, pour ses bienfaits, lui confie toute sa vie, tout ce qu'il lui accorde et continue de lui accorder. Demande la protection pour ses enfants, la clairvoyance des choses à faire et la force de les accomplir par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandé par Marie-Josée. Action de grâce, Seigneur, pour toutes ces merveilles, implore le pardon des péchés, protection divine, miséricorde divine sur son foyer et sur Marie. Et que le Seigneur achève ce qu'il a commencé par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandé par une chrétienne. Mais pour la délivrance des âmes du purgatoire, par l'intercession de Notre-Dame de la Miséricorde, demandé par Marie. Mais pour le repos en Dieu de Jeannette Kodjo, les défunts des familles paternelles, maternelles, les bébés avortés, les âmes du purgatoire demandées par Salomé, le repos en Dieu de Pascal Teko Kwevi Akwe, Auguste Akwete, Kwevi Akwe, par l'intercession de Notre-Dame de la Miséricorde demandée par Marie, pour le repos de Zinaïda Amefia, Clément Agbagno, les âmes du purgatoire demandées par Jeanne d'Arc et Philippe, pour le repos de Julienne et Victor Kakou, les défunts de l'association du cœur sacré de Jésus, le cœur immaculé de Marie, et pour les âmes du purgatoire demandées par Eugénie, le repos du révérend Père Ephraim Antoine Dravian Akpan, Anna Amehlonvoui, Antoine Bibiane Rokadama, les âmes du purgatoire demandées par une chrétienne, pour la délivrance des âmes du purgatoire demandées par Yvette, pour le repos de Papa Barnabé et Lucia Thor, les défunts de la famille Awator demandés par un chrétien, pour la délivrance des âmes du purgatoire demandées par une chrétienne, le repos de Justine Djatoubé Asagba, épouse Agiga, Prosper Zipi Bedevi, Didier Justin, Joseph Aristide et Hubert Olonou Agiga, les âmes du purgatoire demandées par Rita Immaculée, que le repos des défunts des familles à Kapo Toulan, Lawson Somadje, Téténomo, les a demandées par la famille Téténomo, pour le repos des évêques, des prêtres, des religieux, religieuses défunts, les âmes du purgatoire spécialement les plus délaissées, demandées par Maman Regina, le repos de Basile, Clément, Anna, les défunts des familles Réunion, Kavege, Tivagnon, les âmes du purgatoire demandées par Maman Regina, le repos Dieu des bébés avortés, les bébés morts-nés, les défunts des familles Géli, Azombakin, Midioua, les âmes du purgatoire demandées par un couple chrétien, le repos des bébés avortés, les bébés morts avant et après naissance, les âmes du purgatoire demandées par une chrétienne, pour le repos en Dieu, Dieu révérend Père Paul Kouevi, Kalépé Emmanuel, Amadoto Florence, Les défunts de la famille Kalepe demandé par Amélie Kalepe pour le point Dieu des défunts des familles Adjale, Dadji, Djoumassi, Eche, Agbobli, Ataï, les âmes du purgatoire demandé par Clarisse pour le point des défunts de la famille, les descendants de feu Messan Vi Théodore d'Almeida, pour le point Dieu de Papa Victor Akakpo, Maman Julienne Akakpo, Georgette Napokura, les âmes du purgatoire demandées par la famille Haïti. Pour le point de Rosaline Aïkinam Ama, demandé par sa fille Christine. Pour le point de Pierre Gracien et Maria Belvinda Koumagnanou, Michel Edo, Marie-Louise Pantaveur, les défunts des familles Koumagnanou, Lopez, Gomez, sans oublier les âmes du purgatoire demandées par Marie-Pierre. Pour le point de Laurette Bijou, Nanipo, par l'intercession de Notre-Dame de la Miséricorde demandée par Marie. Et enfin, pour le repos Dieu de Jean-Eudes, Agnès Marguerite Thérèse Laurette Bijou, demandée par la paroisse. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Dominus vobiscum. Aujourd'hui, 1er mai, fête des travailleurs, nous sommes là. En pensée avec les Eucharisties qui sont en train d'être célébrées, demander à Dieu de nous bénir d'abord nous-mêmes. Telle est mon inspiration pour ce jour. Bénis d'abord nous-mêmes qui allons travailler. Car si nous n'avons pas la santé, si nous n'avons pas la bénédiction de Dieu, nous pouvons trouver du travail, mais nous ne pouvons pas le faire. Que Dieu nous bénisse. Que Dieu vous bénisse, bénisse vos personnes. Et que Dieu trouve du travail ou donne du travail à chacun et à chacune d'entre vous. En accueillant votre travail, soyez heureux et demandez à Dieu maintenant, consolide l'ouvrage de nos mains. Dieu ne peut pas te donner la force, la santé, te donner du travail. Tu vas accueillir ce travail et en retour lui demander de consolider l'ouvrage de tes mains et Dieu va refuser. Nous prions pour tous les chômeurs du monde entier. Nous prions aussi pour les paresseux. Parce qu'il y a certains qui trouvent du travail, mais ils cherchent plus. Ou bien ils ne veulent pas faire. On les appelle des paresseux. Nous ne les jugeons pas aujourd'hui, mais nous prions pour eux. Pour que cet esprit de paresse soit détruit en eux. Nous prions le Seigneur de bénir les œuvres de vos mains. Quelles sont mes intentions que j'ai portées toute cette nuit et avec lesquelles je suis venu sur cet autel? Même de loin, sachez que le Seigneur va vous bénir, va vous donner du travail, va bénir votre travail à travers nos pauvres personnes de prêtres. Nous prions pour tous les défunts de nos familles respectives et particulièrement, j'ai une pensée spéciale pour Maman Juliana. Je l'ai dit, vous qui êtes en communion avec moi, ne vous énervez pas. Il y a certains qui ont marqué de façon spéciale leur passage. C'était à pareille heure où je célébrais la grotte, parce que c'était un samedi, le premier samedi du mois de mai, le premier jour, célébrer la grotte et l'annonce est venue. On ne peut pas l'oublier. Et par elle, que le Seigneur accueille tous nos parents, les défunts de cette paroisse, qui les accueille dans sa gloire. Préparons-nous à célébrer dignement cette Eucharistie en nous reconnaissant humblement pécheurs. Ɖeka biame le Aƒetɔ la be ne yra mi, ne yra miwo ŋutɔ gbãgbãgbã. Lãmesẽ me mianɔ hafi ate wɔ dɔ. Le ate ŋu kpɔ dɔ, vɔ ne lãmesẽ mele asiwò oa, mate ŋu awɔ dɔ. Ke Mawu ne yra miwo ŋutɔ tutugbã. Eye ne yra mi ɖe, ne na lãmesẽ mi ɖe, eye ya ɖe be agbetɔ ne wɔ dɔa ɖe, ne di dɔ na ame yiwo katã ɖeke mele wo si oa, ne di na wo. Ne na be ame sia ame ne kpɔ ɖe awɔ, ne wòate ŋu axe abɔ. Ke yi ke wòtsɔ na mía ɖe, míaʋu míaƒe dziwo míaxɔe. Ne míxɔea, míatrɔ bia be yra míaƒe asinudɔwɔwɔ na mí. Aƒetɔ, yra míaƒe asinudɔwɔwɔ na mí. Nu yi ke Mawu tsɔ na mí, ne míxɔe, ye míbia be ne yra Mawu la yrae koe. Eya ta mewɔ ɖeka kple misa yiwo katã wɔm le le xexea megbea, le Aƒetɔ la bia be wòayra mi, ayra miaƒe asinudɔwɔwɔwo, ne míawɔe kple dzi faa. Ne xɔ míaƒe gbedodoɖa le afi sia kple le afi sia afi, míade ŋugble adze si míaƒe nu vɔ̃wo, ale míadze na amlimakɔnu kɔkɔeawo wɔwɔ. Je confesse à Dieu Tout-Puissant. Je reconnais devant mes frères que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi mes frères, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qui nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Mawu xexe blibo la wɔla, wòe dzro be. Amegbetɔ nado ŋutikɔkɔetɔ wò to eƒe dɔwɔwɔ kple beléle na wò asinudɔwɔwɔwo me. Nàɖe mɔ be to wò dɔmenyo me be míawɔ míaƒe dɔdeasiwo siwo nèna mí la, eye le Yosef Kɔkɔe ƒe kpɔkplɔ te le eƒe kpɔɖeŋu me kple ametakpɔkpɔ me, eye míaxɔ dzidzɔ si ŋugbe wodo na subɔla nyuitɔ la. To Viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, ye ame si nye Mawu, le agbe hele fia ɖum kple wò le ɖeka me kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Taflatse, mi ame yiwo ke le mía ŋkɔ se ma, nuxexlẽ ame eve, míawɔ ɖeka, nuxexlẽ gbãtɔ alo evelia, eye míawɔ Salomo axlẽ Evangelio. Vɔ yi míbe míawɔe wòanye azã gã na míaƒe dɔwɔlawo ta. Nous voulons solennaliser, nous voulons solennaliser pour les travailleurs, en l'honneur des travailleurs et de Saint Joseph, mílawɔ nuxexlẽ gbãtɔ, awɔ Salomo, awɔ nuxexlẽ evelia hafi ava se Evangelio. Mi amewo ke le aƒemea, taflatse, midza kpɔ le miaƒe parole de viwo me be wotsɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ Actes des Apôtres. Egɔme koe nye be ils ont considéré la fête ceci comme mémoire. Et donc, ne soyez pas bouleversés, mais c'est prévu pour cette fête. Je suis pasteur, curé d'une paroisse, c'est mon devoir de vous instruire. N'en déplaise ceux qui le connaissent déjà. Merci. Lecture du livre de la Genèse, chapitre 1, verset 26 au chapitre 2, verset 3. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Puis il dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Qu'il soit le maître des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestiaux, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, à l'image de Dieu, il le créa, il les créa hommes et femmes. Dieu les bénit et leur dit, Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. Dieu dit encore, Je vous donne toute plante qui porte sa semence sur toute la surface de la terre et tout arbre dont le fruit porte sa semence. Telle sera votre nourriture. Aux bêtes sauvages, aux oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a souffle de vie, je donne comme nourriture toute herbe verte. Et ce fut ainsi. Et Dieu vit tout ce qu'il avait fait. C'était très bon. Il y eut un soir, il y eut un matin. Ce fut le sixième jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre et tout leur déploiement. Le septième jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le septième jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Et Dieu bénit le septième jour. Il en fit un jour sacré parce que ce jour-là, il s'était reposé de toute l'œuvre de la création qu'il avait faite. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Míaɖo nu agblɔ be, Aƒetɔ, nana be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Aƒetɔ, nana be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Hafi towo nava do eye anyigba kple xexeme nadzɔ la, wòe nye Mawu tso mavɔ me heyi mavɔ me. Aƒetɔ, nana be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Wòe nana amegbetɔwo gatrɔna zua anyi eye nègblɔna bena, Mitrɔ gbɔ, mi amegbetɔwo, elabena ƒea kpe le ŋkuwò me abe tsɔ ŋkeke si nu va yi kple ŋudzɔɣi le zã me ene. Aƒetɔ, nàna be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Fia ale si míaxlẽ míaƒe ŋkekewoe la mí, ne dzinyanu naɖo mía si. Aƒetɔ, trɔ kɔ dzro va se ɖe ka ɣie eye na wò dɔme natrɔ ɖe wò subɔlawo ŋu. Aƒetɔ, nàna be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Trɔ wò lɔlɔ̃ ɖi ƒo na mí le ŋdi, ekema míatso aseye eye míakpɔ dzidzɔ le míaƒe ŋkekewo katã me. Aƒetɔ, nàna be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Na wò dɔwɔwɔwo nadze na wò subɔlawo eye atsyɔ̃ nanɔ viwòwo ŋu. Ale Aƒetɔ mía Mawu ƒe dɔme nyo nanɔ mía dzi. Aƒetɔ, nàna be míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Aleluya. Nuxexlẽ tso Apostolo Paulo yayratɔ ƒe agbalẽ si woŋlɔ ɖo ɖe Kolositɔ la me. Nɔviwo, heƒo nu sia nu ta la, mido lɔlɔ̃ si nye blibonyenye la, eye Kristo ƒe ŋutifafa naɖu dzi le miaƒe dziwo me. Nu si ŋuti woyɔ mi vɛ hã le ŋutilã ɖeka me, eye mizu ame dakpewo. Eye nu sia nu si miewɔna le nuƒoƒo alo dɔwɔwɔ me la, miwɔ ye katã le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi, eye mida akpe na Mawu Tɔ la le eyama me. Eye dɔwɔna ɖe sia ɖe si ke miewɔna la, miwɔe tso dzi me abe Aƒetɔ lae miewɔe na ene, eye menye na amewo o, esi mienyae bena miaxɔ domenyinyi ƒe teƒeɖoɖo tso Aƒetɔ la gbɔ. Aƒetɔ Kristo subɔm míele. Aƒetɔ la ƒe nyae. Flatse míatsi tsitre hena ayotsotso. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Woayra Aƒetɔ la ŋkeke sia ŋkeke. Exɔ mía dzikpɔkpɔ ɖe akɔ eye enye míaƒe xɔname ƒe Mawu la. Alleluia, Alleluia. Yesu ana Nzambe, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii Jesu Christi secondo Matteo. Ta 8 xexlẽme 64 va se ɖe 54 dzi. Le ɣemaɣi me la, esi Yesu yi ɖe wo de du me la, enɔa nu fiam amewo le woƒe ƒuƒoƒe ale bena kuvia ɖo wo. Wogblɔ bena, Afi ka ame sia kpɔ nenem nunya kple ŋusẽwo tsoe mahã? Nenem me sia la, menye atikpala ƒe vi wònyea? Alo menye ɖe woyɔa dada be Maria eye nɔvia ŋutsuwo be Yakobo, Yosef kple Yuda oa? Eye nɔvia nyɔnuwo la, menye wo katãe le mía dome o ɖe? Afi ka gɔ̃ ame sia kpɔ nenem nu siawo katã tsoe mahã? Eye eƒe nu wɔ mo yaa na wo. Ke Yesu gblɔ na wo bena, womedoa kpo nyagblɔɖila bubu o, negbe le ye ŋutɔ dedu kple ye ŋutɔ ƒe me ko. Eye mewɔ ŋusẽ dɔ geɖewo le afi ma o le woƒe dzimaxɔse ŋuti. En ce temps-là, Jésus se rendit dans son lieu d'origine et il enseignait les gens dans leur synagogue de telle manière qu'ils étaient frappés d'étonnement et disaient, d'où lui viennent cette sagesse et ces miracles? N'est-il pas le fils du charpentier? Sa mère ne s'appelle-t-elle pas Marie? Et ses frères Jacques, Joseph, Simon et Jude? Et ses sœurs ne sont-elles pas toutes chez nous? Alors, d'où lui vient tout cela? Et ils étaient profondément choqués à son sujet. Jésus leur dit, un prophète n'est méprisé que dans son pays et dans sa propre nation, dans sa propre maison. Et il ne fit pas beaucoup de miracles à cet endroit-là à cause de leur manque de foi. Acclamons la parole de Dieu. No kafu Yesu Kristo. No kafu Yesu Kristo. Medzro gbã be matrɔ ɖo ŋku. Gbedodoɖa yi ke míwɔ le agɔmedzedzea, eyi ke mekpe miawo katã be mina míado gbe ɖa le Gloria megbe. Je voudrais nous redire la prière d'ouverture que nous avons prononcée en votre nom en communion avec vous après avoir chanté le Gloria, le gloire à Dieu au plus haut des cieux. La prière disait ceci. Mawu xexe blibo la wɔla Mawu xexe blibo la wɔla ewòe dzro be amegbetɔ nado ŋutikɔkɔetɔ ye agbetɔ nado ŋutikɔkɔetɔ wò Mawu yi ke ɖo xexea to yeƒe dɔwɔwɔ kple beléle na wò asinudɔwɔwɔ me. Mewɔna wɔna si be mi le se gbedodoɖa nyuie. Mawu wòe wɔ xexea. Ewò ye dzro be amegbetɔ yi ke menyea mado kɔkɔ wò Mawu to nye dɔwɔwɔ kple beléle nɛ me. L'église est sage. Naɖe mɔ to wò dɔmenyo me be míawɔ míaƒe dɔdeasi siwo nèna mí. Nàɖe mɔ be míawɔ míaƒe dɔdeasi esiwo ewò nèna mí. Menye esiwo míwo mídzro o. Siwo nètsɔ na mí le Yosef Kɔkɔe Atikpala ƒe kpɔkplɔ te kpakple eƒe ametakpɔkpɔ, yeƒe kpɔɖeŋu, yeƒe ametakpɔkpɔ. Egɔme nye be mímate wɔ wo le mía ɖokuiwo si nu o. Ke boŋ etsɔ ame ɖe na mí be menye dɔ gã ɖe wòwɔ vɔ eƒe ŋkɔ le kudo gbe. Eƒe kpɔɖeŋu kple yeƒe ametakpɔkpɔa míaxɔ dzidzɔ si ŋugbe wodo na subɔla nuteƒewɔla. Quelle belle prière. Mais au moment où je disais, mina míado gbe ɖa prions ensemble. Bon, fadawo be yɛn ma ne gblɔ nya dzo. Donnez-moi le Michel en français. Parce qu'il y a beaucoup qui ne comprennent pas mon éveil. Je ne peux pas aller adopter une autre langue quand même. Eyi ke tɔnye kple nɔnyewo fia ma, ye mate ŋu ado nyui ɖe. Nga me ya, ɖe asi ɖe ŋuti ma bo. Dieu créateur de l'univers. Dieu créateur de l'univers. Cette première phrase, tu veux, c'est toi qui veux que l'homme, ce n'est pas nous là, c'est Dieu qui veut que l'homme, par son travail, te rende gloire. Te rende gloire. Par le travail de l'homme, l'homme rend gloire à Dieu. Tu vois ta dignité. Tu vois. Tu vois comment Dieu te fait honneur à travers ton travail. On va rendre gloire à Dieu. Comment est-ce qu'on va rendre gloire à Dieu à travers ton travail? À travers ton travail. Et Dieu va te laisser par terre. C'est tout. En continuant ton œuvre, c'est l'œuvre de Dieu. Et toutes les fois que j'accomplis mon travail, je continue l'œuvre de la création. Je voudrais qu'à la maison, dans vos maisons, après la célébration, avant de vous plonger dans un sommeil reposant ou soucieux, ou dans une méditation, reprenez la première lecture. Ceux qui ont des missels paroles et vie. Si vous n'en avez pas, allez dans Google, téléchargez. Messe, 1er mai, fête des travailleurs. Ça vous fait sortir. Maintenant, permets en ta bonté, Dieu créateur, permets en ta bonté qu'à l'exemple de Saint Joseph et sous sa protection, vous voyez comment l'Église est sage. Nous accomplissions les tâches que tu nous donnes. Ce que je suis en train de faire ici, c'est lui qui me l'a donné. Et donc, je ne dois pas prétendre l'accomplir de moi-même. Avec sa grâce, en ayant un exemple. L'exemple, c'est qui? C'est Saint Joseph. Il n'a pas fait un travail extraordinaire, charpentier de ce temps. Et pourtant, il est demeuré un exemple pour nous. Ça veut dire, en posant ton regard sur Saint Joseph, toi aussi, la tâche que Dieu t'a confiée, tu vas l'accomplir. Et sous la protection de Dieu, de Saint Joseph, tu vas accomplir cette tâche pour rendre gloire à Dieu. Et enfin, c'est quoi? Nous recevions, pour que nous recevions la joie promise aux bons serviteurs. Waouh! Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise encore? Ça ne suffit pas. Vous qui me regardez là, vous qui me regardez là, ça ne suffit pas. Et cette prière, c'est la toute première qui ouvre le mois de mai. Mois de la Vierge Marie, différent de mois de rosaire. Ce mois, on l'appelle mois le plus beau chez les catholiques. Le mois de mai. Parce que tout le mois de mai est consacré à la Vierge Marie. Ne confondons pas avec le mois du rosaire. Et le pape François nous invite à prier avec beaucoup d'insistance la Vierge Marie durant ce mois. La supplier. Et le premier jour, nous célébrons la fête des travailleurs placés sous la protection vigilante de Saint Joseph. Comme je viens de le dire dans la prière d'ouverture, en introduction, Saint Joseph, charpentier. Bien-aimés de Dieu, l'un de vous faire des rappels sur l'origine de cette journée qui était une journée de revendication et vous mettre ainsi sur un terrain de douleur et de colère intérieure mêlée de blessures. Qui ne disent pas leur nom, je préfère partir des textes de cette fête pour partager avec vous deux points, car la plupart des messages que nous recevons, loin de nous guérir, de nous rendre épanouis, nous blesse, nous rend plus aigris. Il s'agit principalement ces deux points. Dans un premier temps, ce que nous devons faire en tant qu'être humain créé à l'image et à la ressemblance de Dieu. Et dans un second moment, ce que nous devons demander à Dieu notre Père créateur, avec bien sûr notre collaboration. Tout ceci sera bouclé d'une conclusion sous forme de bénédiction et de prière que je ferai volontiers en votre faveur. Bien-aimés de Dieu, l'homme et la femme créés par Dieu a le devoir de travailler. L'homme et la femme créés par Dieu à sa ressemblance et à son image a le devoir de travailler parce que c'est par le travail que la création existe. Dieu n'est pas resté les deux mains dans ses cuisses ou les deux mains croisées et la création est là. Dieu a travaillé. Et si nous sommes créés à l'image, à la ressemblance de Dieu, nous avons l'obligation de travailler. Ça, c'est le premier point. Quelqu'un dans une famille qui ne veut pas travailler est un danger public. Il triche. Une personne dans une famille, dans une société qui ne veut pas s'engager est un danger public. Il peut même demain vous tuer. Juste après la création, nous venons de l'écouter, juste après la création de l'homme au sixième jour, Dieu a confié tout à la bonne garde de l'être humain. Prenez soin de ma création. Dieu a pris 5 jours pour créer tout, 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 tout. Et le 6e jour, Dieu a créé l'homme. Et après sa création, il dit, soumettez-la. Soyez maître de toute la création. Bien-aimés de Dieu, le jour suivant, le dernier jour, Dieu se reposa. C'est ce qu'on nous a dit. Pourquoi troisième jour, il ne s'est pas reposé? Parce que tout ce qu'il a créé jusqu'au troisième jour ne peut pas, ces créatures ne peuvent pas continuer son œuvre. Pourquoi jusqu'au cinquième jour, il ne s'est pas reposé? Parce que jusque-là, ils ne peuvent pas continuer la création. Ils ne peuvent pas prendre soin de la création. Ils ne sont pas créés à l'image et à la ressemblance de Dieu. Mais sixième jour après, il dit, je vous confie tout. Tu es créé à l'image et à la ressemblance de Dieu. Vraiment, tu es convaincu que c'est Dieu qui devait rester là-bas et il te l'a placé là-bas. Toi à qui on a dit le nettoyage des toilettes, tu vas mettre propre les toilettes, au propre les toilettes. Est-ce que tu sais que c'est une confiance que Dieu t'a placée en toi? Bien-aimé de Dieu, nous sommes tous interpellés. Nous sommes tous interpellés. On n'a pas besoin d'être à la place de l'autre. La prière d'ouverture nous dit très bien qui nous confie tâche. L'être humain n'a pas le droit à la paresse. Chaque personne doit travailler en se sentant heureux d'être collaborateur de Dieu. Chaque être humain doit travailler en se sentant collaborateur de Dieu. Il doit accomplir son travail, aussi petit soit-il, dans un esprit d'action de grâce. Mon fils et mon frère Paternos, est-ce que tu accomplis ta mission de sacristain sur cette paroisse, dans cette dynamique? Ou bien tu vois seulement le père curé, oui, lui, les gens viennent chez lui. Non. Non. Je donne très souvent un exemple. Vous allez au restaurant chez Constant. Restaurant chez Constant, je donne souvent cet exemple. Il y en a tellement. Il y a beaucoup de gardiens. Mais un d'entre eux, il accomplit sa tâche avec joie. Ce n'est pas que il voit telle voiture. Non, non, non. Même si tu es venu à pied, la manière dont il va t'accueillir, la manière dont il va te dire de garer, non. Non, non, non. Quand tu ne peux pas quitter ce restaurant, quand ce gardien-là, sans rien donner. Il est fier de son travail. Il est fier de son travail. Le petit travail, le peu que Dieu m'a confié, comment est-ce que je l'accomplisse? Cette affaire nous concerne tous et toutes. On peut être prêtre, mais toujours aigri. C'est seulement aux autres que mon Seigneur confie les grandes tâches. C'est la tâche qu'on t'a confiée, est-ce que toi tu l'as déjà fait? Des prêtres qui seront toujours aigris, aigris, et voient seulement ce que les autres font. Ils ne seront pas heureux. Ce n'est pas affaire des laïcs seulement, hein. C'est affaire de nous tous. Un prêtre aigri, de là où on l'a déposé, ou de son affectation, est-ce qu'il sait qu'il est collaborateur de Dieu et que Dieu le veut ailleurs? Je vous dis, ces derniers temps, mangeons la parole de Dieu. La parole de Dieu va nous rendre très heureuses et très heureux. Mangeons la parole de Dieu. Nous aurons une autre vision. Quand il y aura déconfinement, quand nous allons retourner dans nos travaux, dans nos travaux, dans nos services, dans nos entreprises, il y aura un nouveau souffle qui va. Dans nos maisons, dans nos communautés religieuses sacerdotales, il doit avoir un nouveau souffle. C'est important. C'est Dieu qui t'a confié ça. Il faut l'accomplir avec joie. Il doit lui-même accepter son travail, l'aimer, l'accomplir, non pas pour que des gens me voient, mais pour Dieu. Voilà ce que saint Paul nous dit dans sa lettre aux Colossiens. Dans tout ce que vous faites, ne faites pas pour que les gens vous voient, mais faites-le de bon cœur. Est-ce que le Père Aladé est en train d'accomplir sa mission de prêtre pour que le monde le voie, ou bien il aime vraiment à lui-même de répondre? Et son Dieu. Bien-aimé de Dieu, c'est quand tu accomplis, tu accueilles ce que Dieu t'a confié, tu l'accomplis dans cet esprit que tu pourras demander maintenant à Dieu, consolide l'ouvrage de nos mains. Tu n'as pas accepté la chose, tu ne l'as pas accueilli, tu l'accomplis avec chagrin, dédain, rancune, colère. Comment tu vas demander à Dieu de bénir ça? Tu n'as pas aimé la chose et Dieu va bénir ça? Non. Le psaume nous dit, consolide l'ouvrage de nos mains. C'est celui qui a accueilli son travail, Qu'il a aimé. C'est celui-là qui peut demander à Dieu, consolide l'ouvrage de nos mains. Bien-aimé de Dieu, je voudrais, en conclusion, spécialement ce jour, demander à Dieu de vous bénir, comme je le disais tout au début de la célébration. De vous bénir vous-même, d'abord. De vous donner une santé solide. De vous donner la grâce d'accueillir ce que vous faites aujourd'hui. D'ouvrir la porte du travail à ceux qui n'ont rien. De guérir les paresseux. Et enfin, de bénir les œuvres de vos mains. De consolider les œuvres de vos mains. Et moi, au nom du ministère sacerdotal, reçu dignement en Église, je lève mes mains intes ce jour du 18 décembre 2004, après l'imposition des mains par Monseigneur Philippe Fanoko Kpodro, et qui nous a dit nos mains sont intes, nous pouvons bénir le peuple. Je lève mes mains dans la foi catholique prononcée en grand caractère cette bénédiction sur vous toutes et vous tous qui nous suivez. Que Dieu vous trouve du travail et qu'il consolide l'ouvrage de vos mains, qu'il bénisse vos activités, qu'il bénisse vos vies et qu'il vous rende heureux et heureuse. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megblɔ gbedodoɖa yi ke mítsɔ tɔ nua dzi be yeava yi vɔ le ʋegbe me ye mebia tso mía si be míatɔ de ŋugble tso gbedodoɖa gɔmedzedzetɔa ŋuti. Megblɔe va yi le ʋegbe me vɔ. Egbea enye ŋkeke gbãtɔ na ɣleti yi ke woyɔna be Maria ƒe ɣleti. Eto vo na Rosario ƒe ɣleti. Kristotɔ Katolikotɔ, meɖe kuku gã ɖe. Le miaƒe aƒewo me ɖe, miɖo teƒe ɖe na Maria le ɣleti ya me tɔxɛ. Papa le mía kpem be míado gbe ɖe atraɖitɔe ɣleti ya me. Hamewo dzina be c'est le mois le plus beau. Nu ka ŋuti o? Ame Maria wotsɔ de asi na mois de mai. Ehamewoe míanɔ dzidzim. Míaƒle flawa. Maria ƒe akplɔ yi ke míaɖoa, míanɔ flawa da ɖe egbɔ, flawa negaku o. Migbatsɔ flawa kpa yɔ nɛ o. Eye mimagate va gbedoxɔ me ava da flawa ɖe nɛ oa, miaƒe aƒewo me trɔ zu Maria ƒe nɔƒe eƒea me. Fada vi le gblɔ le radio ŋdi le xɔsi bena ƒea mazã menye míava tsɔtsi vɔ adzɔ be ɖu azã le aƒuta ye o. Ao. Míanɔ aƒe me ne míayi mía ɖokuiwo me. Emae Mawu da asi ɖe edzi ema. Papa le mía kpem be míado gbe ɖa na Maria tɔxɛ. Ewɔ gbedodoɖawo eye ɖewo ŋutɔ tsã me me metrɔ wɔe keke tsɔe va le yi ne míadzo fifia mía míawɔ ɖeka le Maria ƒe kpetata gbɔ. Yeah. Míŋlɔ nuwo keke ɖe. Menye be míva le gblɔm koe o. Míenɔna zã dzi ŋlɔna nu. Ne wòanye nu yi ke la nyi mi. Nu yi ke la do ŋusẽ mi. Ɣleti ya ƒe ŋkeke gbãtɔ ɖe wobe nye edɔwɔlawo katã ƒe azã. Edɔwɔlawo ƒe azã ne mebe magblɔ enu yi ŋuti enye eh, eh, wole ame ɖewo zi ɖe to le woƒe dɔ wɔm. Ne mi míagblɔe atso ŋutia, ela va tɔ go dziku na ame ɖewo. Ta nyemedza gblɔ nya aɖeke tso exotu nya o. Enu ke la na gbea. Magbɔ agbe o. Nɔviwo mi to nyateƒe lo. Ne gba ve mi o lo. Gaɖewo me nu ɖo mi nɔ mi nɔ ama le WhatsApp dzia. Enana be mi mete dɔna nɔ nyui ɖe zã me o ɖe. Nyateƒe lo. Nyitsɔ ɖe nye melɔna ʋuna. Ne mekpɔe be ʋu be nue san san eʋu. Ne mekpɔe be menu kɔa je suis trop fragile nye meʋu nɛ o. Nyitsɔ ɖe ya ke ye mía nɔvi ya ke le avɔkpoe me yewo eke woku wotsɔ image aɖe nye nye menya o. Eyi mekpɔea ŋkekea katã gblẽna. Dziku le menye. Naɖo le mi nɔ mamama. Mi le ma be nye megbɔ lo mi mɛ lo. Tɔnye gblɔ mele na mi lo. Au lieu be nua la do ŋutifafa na mia, eva trɔ dziku hona na mi. Wolé amegbetɔmevi koa, wolé amegbetɔmevi koa, hee tso be hee tso be koa, wode ɖo ɖa kpla ɖo ɖa sɔdzaʋu me. Ne mekpɔ nu ma, nu ka wòdza wɔ, nu ka wòdza trɔ le agbenye ŋuti o. Edza na me ya bi dzi. Vɔ le ya bi dzi mete nu ɖeke wɔ go. Exɔ me fi ma ko ma bi dzi ɖo kudo tɔnyewo kakakakakakaka ko vɔ. Etsi fi ma. Ame ya wɔea, nye medi be gblɔ ya ɖeke tsã nɛ o. Ne ame yi la te gblɔ ya ɖe ame ma ɖe, ye di nya me le. Vɔ nyea, agbetɔmevi koa, si be aleke he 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 he. Enuma te na makpɔ dzidzɔ. Ne míaɖo ŋku azã ya ƒe agɔmedzedze alo ŋkeke ya, la trɔ ho dziku na ame ɖewo. Ame ɖewo le dɔ le afi fifia. Wole wole dɔme le woƒe kakakakaka. Edzi le wo ɖu kakakakaka. Vɔ ya ɖe le kpɔ afi ɖe le loo. Nɔviwo ɖe ya mekpɔ afi ɖe le o. Nɔviwo ɖe ya mekpɔ afi ɖe le o. Nye mebe nyo loo. Ah, eme ne kɔ na mi nyui ɖe. Ke le nuxexlẽawo mea, medi be mama enu ame eve kple mi. Mava wu nu kple gbedodoɖa alo yayra ƒe nyawo. Enu gbãtɔ ɖee, Mawu yeawɔ agbetɔa ɖee. Mawu wɔ be nàwɔ dɔ. Elabe Mawu wɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu. Mawu wɔna dɔ, Mawu le dɔ wɔm. Yesu be, Mon Père est toujours à l'œuvre. Mawu ɖe ɖe wòwɔ dɔ hafi ye mi va le xexea me. Ke ne Mawu wɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu kple eƒe tatanua ɖe, le adzogbe dɔwɔwɔ. Nɔviwo, le míaƒe ƒomewo me, ele tɔnye me lo, ɖohĩ tɔwò me ko mele o. Nya tɔnye me ele. Le míaƒe ƒomewo me, le míaƒe hanɔƒewo, le míaƒe nɔƒe vovovowo, ekuviatɔwo, amewo mewɔna dɔ ɖi. Dangerous men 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 wonyo. Afɔkuwo nye. Elabe mele dɔ wɔm wogbe me awɔ dɔ. Menye be ɖe mekpɔ dɔ alo vɔ gbe be ya dɔ ya me dɔ ya mekpe na yo, edɔ ya mekpe na yo. Fofo ya le gatsɔ ɖo ɖɔ tso yovodea. Le nya dɔ yo wɔna le yovodea vi le gatsɔ ɖo ɖa ye. Ne le le fia, ne wobe dzɔgua wotsã la nɔ gblɔ be dzɔgu. Menya be dzɔgua wɔm wole hafi le gatsɔ ɖo ɖa yo. Maƒo tome nɔvia. Fofo la do awu abe nɔ te le supermarché be ŋgɔ alekea mekpɔ mɔ tsa la xɔ telefon o kakakakakakaka. Ne ali le ve ma ye wòazɔ vi ɖe aleke atrɔ va ele gatsɔ ɖo ɖa wɔ ya le le ɖuɖu free vɔ gbe dɔwɔwɔ. Wotsɔ ga ɖo bena ɖe wotsa ƒle nu ne nàdo adzɔ le tsɔ ɖu. Wotsɔ ga ɖo ɖɔ bena ɖe mine mine tsɔ dzra aƒeme ɖo le tsɔ ɖu. Etsɔ ga ɖo ɖɔ bena ɖe tsɔ ƒle anyigba ne yi le tsɔ ɖu. Miwɔ si bena ne ame ma fofoa gbɔa ma mayi bokɔnɔ gbɔ le ŋuti oa. Kuviatɔa dzoɖuametɔ ye. Dangerous, danger ye. Afɔku ye. Ne le nye kuviatɔ le miaƒe ƒome mea, afɔku le nyo trɔ dzime egbea. Wotsa ti dɔ ɖe na wɔ. Versailles wata le mɔto. Eyi Mawu wɔ xexea ŋkeke tɔ̃lia ɖe wobe Mawu mlɔ anyia memlɔ anyi o ɖe me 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 meɖi ɖe me o ɖe. Ŋkeke atɔ̃lia ɖe Mawu ɖi ɖe mea meɖi ɖe me o ɖe. Vɔ ŋkeke adelia yi wòwɔ vɔ koa wobe ŋkeke adrelia Mawu ɖi ɖe me. Eye wòto na amegbetɔ be enu yiwo katã yi wɔa ewòe la kpɔ wo dzi atrɔ asi ɖe wo ŋuti ne woatrɔ zu nu. Kpɔ aleke Mawu do kɔkɔ mi ɖa. Kpɔ aleke Mawu do Mawu kɔ mi do ɖe dzi ɖa. Ne le le aƒeme le ŋkɔ ye se, ne le va le xɔ ya me kplɔ ma ɖe, le ko na tam nɔ ɖo e. Fada ga ɖo na mi lo alo yi yi le yi le kɔkɔ do Mawu. Wò ame yi ke le dɔ yi ke Mawu tsɔ nɔ wɔ nyuie le le kɔkɔ do Mawu eye le ɖi Mawu. Tu es la ressemblance de Dieu. Miaƒe dɔ me aleke le wɔnɛ ɖo? Leke le wɔnɛ ɖo? Egbea, míawo katã dɔ vitukui yi ke wɔ mí lea, míaxɔe. Bɔnɛ le nyo, wobe domestique wɔ dɔwɔla, wò ŋutɔ kpɔ dzidzɔ le eŋuti la. Mais la nye gardien anɔ kpɔm amɔnu ale yi ke la wɔ dɔ wa ɖoa enu yi ke la xɔ le fadawo ƒe asi me, fadawo ƒe xɔlɔ̃ ƒe asi me, kristotɔwo ke le ƒe asi mea, enu yi ke la xɔ le woƒe asi me. Ne le wɔ aɖakavi ɖe tsɔ da ɖe afi ɖe ye le dze ɖe me ne ne le tsi ku premier ye le ʋu ya esugbɔ boo tsɔ wu le tsi kuku wa. Vɔ nu ke dzɔnɔ? Míaklẽ ŋku ɖe ame bubuwo ƒe dɔ dzi. Ɛ woawoe ma, ɛ fada gã hawoe ma, woawoe ma. Ya Maurice nenema le ma. Maurice to nyateƒe na gbea bena ɖe ame ɖewo meva dɔna mesi le fi ma atsɔ 2000 francs va. Ne mi be atsɔ 500 na wo be o, miwo tsã mi tsɔe oa. Ame ɖewo va ƒlena ɖi. Fada gakpe ma ɖi le fi ma atsɔ 500 vɛ. Ne mi be atsɔ 200 na wa, woabe o mi tsã mi ne tsɔe oa. Ale yi ke mi le le dɔ wa wɔm ɖoa, ye la ɖu. Menye dɔa me kpekpe me gbɔn. Le yi ke le le wɔm ɖoa, vɔ ne gasia game kɔ le kpɔ dɔa be o, yi be dɔa me nyo kɔndzi le lo, fi ke le lo. Megblɔ eh, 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 restaurant chez Constant ƒe ŋutsu ma be exemple fifia. Mebe ɖe ne le do le restaurant ma ɖe. Kaka le gbɔnɔ edze si o medze si o. Il fait ça avec joie. Oh papa, papa. Yeah. Il fait ça avec joie, avec sourire. Kaka le doa ɖe, eʋu ʋɔnɔ. Ne ʋu ɖe gbɔnɔ ɖe, me mate dzo le ame ma gbɔ matsɔ bie ɖeka nɛ o. Gaɖo me le aɖewo magale gome aleke menye ame yiwo yina afi ma woate do wa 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 woaɖi ɖase. Ame buwo vana gardien buwo vana afi ma ɖe. Medza kpɔ wo gbɔ ŋutɔ tsɔ parce que yi le va wonɔ anyi ɖe womenya ŋutɔ ame le nyo. Edɔ yi ke Mawu tsɔ na wa. Nye be Mawu be yi ne wɔe natsɔ kpe ɖe ŋuti ne ke ne yi ŋgɔ nawɔe kple dzidzɔ. Naxɔ dɔa. Ewɔ ame yi ke xɔ dɔa le lɔ̃ea ɖe. Ewɔe la te bia Mawu bena ɖe yra ɖe yra ɖe míaƒe asinudɔwɔwɔ dzi na mí. Na ne míaƒe asinudɔwɔwɔwo naɖe vi na mí. Ne mexɔ dɔ oa, le abe bia Mawu be ena míaƒe asinudɔwɔwɔ neɖe vi na mía. Salomo abe Aƒetɔ, na míaƒe asinudɔwɔwɔ naɖe vi na mí. Version bu be, yra míaƒe asinudɔwɔwɔ na mí. Ewɔ ame yi ke lɔ̃ dɔ axɔ dɔ woa, ewɔe woayrae. Ewɔe la gblɔe woayra wòe. Eya gblɔ melea, menye be mia Kristotɔwo koe o. Mia fadawo mi le eme, sistawo le eme. Woɖo da ɖe kɔdzi nɔ duma sese ŋkuvitɔ gbɔ. Ebe o, nu ka ta womeɖe yi da ɖe ese ekɔle collège ND ya? Fiya le lia le wɔe vɔ. Menya be fiya yi lia le ame ɖe tsa dzrom o. Kaka ame la te yi mama gbɔ ava ɖe kuku nɛ ato ebe conseil ɖe dzi be yeava nɔ fi ma laa. Ne ɖe woaɖe nuwo ke atsɔ fia mía. Ne ɖe woaɖe nuwo Mawu la ɖe nuwo ke atsɔ fia mía. Encore, toujours. Ame ɖewo magblɔ encore tsa sɔn. Yɔ le akpɔfa da gasiagame ela nɔ egri egri ee monseigneur amewo koe ebe amewo ko tsɔna dɔ nana efi yawo da wo ɖo aɖe le wɔ vɔ. Wo ŋutɔ kpɔ dzidzɔ le fi ma ŋutie. Na wɔ fi ma wòatrɔ zu paradiso na woe enye eme. Banki le sia. Ne woɖe wo dzo le banki ɖe va yi banki bua, fi ya woda wo ɖo awɔ dɔ le fi ma. Dɔkita le sia. Ne woɖe wo dzo le kɔndzi ɖe va yi kɔndzi ɖe. Ne woɖe wo dzo le Silvasi Olympio tsɔ yi CHF Tseviea, wɔ dɔ le Tsevie. Le awɔ dɔ le Tsevie keke le aƒle anyigba le Tsevie. Anyigba kpɔ le Tsevie tsɔ wu lome. Le be ne doa. Ke nye ya, egbea, mele gbɔgblɔm be yewonyo be mile Mawu biam be mi ame yiwo ke lɔ̃ miaƒe dɔwo neyra miaƒe asinudɔwɔwɔ dzi na mia. Nye tsã, abe nunɔla nenea, mawu mawunya nu kple gbedodoɖa kple yayra ƒe nyawo. Gbã mabia Aƒetɔ la be nena mi, neyra mi ŋutɔ miaƒe agbewo, mia dometɔ ɖe sia ɖe. Aƒetɔ la neto nye asi ƒoɖiƒoɖia me. Wòayra miaƒe lãmesẽ ne do ŋusẽ mi. Mia dometɔ yiwo katã edɔ ƒe agbotudoa, eƒe ya me ƒe azã yi ke ɖu mi le le aƒe mea, ne trɔ zu agbo ne ʋu na mi, ne ƒe ɖia mea, miakafu eƒe ŋkɔ. Eye dɔ sia dɔ yi ke gbɔ Mawu la tsɔ mi da ɖoa, Mawu ƒe yayra kple ametakpɔkpɔ nekɔ ɖe mia dzi le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Azɔ míatsi tsitre eye míatsɔ míaƒe susu vovovoawo ade asi na Aƒetɔ la le susua me tɔ me. Míaƒo ƒu mía tɔ katã ɖe eŋuti. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nave mía nu, ne womexɔ na mí o ɖe. Awu ale míawɔ, ne womexɔ na mí o ɖe. Awu ale míawɔ. Ɖe Katolikoa kɔkɔe kple kplɔlawo ta, mía Fofo Kɔkɔe Francesco. Episkɔpowo, mawununɔlawo kple ame yiwo katã kpe ɖe wo ŋu le gbeƒã ɖem mawunya la ta, ale be gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ kpli wo eye wòado ŋusẽ wo le woƒe dɔdeasiwɔwɔwo me. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nàve mía nu. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nàve mía nu. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale míawɔ. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale míawɔ. Ɖe dukplɔla vovovowo ta ale be ŋutifafa nanɔ míaƒe duwo me kple míaƒe dziwo me be Aƒetɔ nado ŋusẽ dukplɔlawo ale be ame sia ame ƒe dɔ yi wɔm wolea naɖe gbeƒã Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nàve mía nu. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nàve mía nu. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale míawɔ. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale míawɔ. Mina míatsɔ míaƒe susu vovovoawo de asi na Aƒetɔ la to mía dada Maria dzi. Confions nos intentions particulières à Dieu par l'intercession de Marie. Seigneur, écoute et prends pitié. Aƒetɔ, Aƒetɔ, Ɖo to mí nàve mía nu. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖo to mí nàve mía nu. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale mía gbɔ. Ne womexɔ na mí o ɖe, ao ale mía gbɔ. Dieu, source de toute bénédiction et de toute grâce, regarde tes enfants joyeux qui te confient depuis leur maison et leur lieu de résidence la prière que toi-même tu leur inspires. Accueille ces prières et exauce leurs désirs par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Mido gbe ɖa nɔviwo bena nye kple miaƒe vɔsa nadze Mawu etɔ ŋusẽkatãtɔ la nu o. Aƒetɔ la nexɔ vɔsa sia tso asiwò me ne eƒe ŋkɔ ƒe kafukafu kple ŋutikɔkɔe eye ɖe mía ŋutɔwo hã kple ƒe kɔkɔe la katã ƒe viɖekpɔkpɔ ta. Aƒetɔ nu nyuiwɔ ɖe sia ɖe dzɔƒe kpɔ nunana siwo wotsɔ ɖo ŋkuwò me la ɖa ɖe Yosef kɔkɔe ƒe azãɖuɖu si ɖum míele la ta. Nàɖe mɔ be vɔsanu sia nazu kpe nazu kpekpeɖeŋu si míehiã la na mí to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Nyateƒe dze ye wodzɔ be woado ŋutikɔkɔetɔ wò be míada akpe na wò gbe sia gbe eye le afi sia afi fofo kɔkɔe tɔ kɔkɔe Mawu nu mavɔ kple ŋusẽkatãtɔ. Míele kafuwòm, míele yrawòm to Yosef kɔkɔe ƒe azã si ɖum míele la me elabena eyae nye ŋutsu anukwaretɔ si nètsɔ na Maria ɖetugbui leaƒe Mawu ƒe nɔ la be abe srɔ̃ŋutsu ene. Eyae nye subɔla nuteƒewɔla kple ayedzela si nètsɔ ƒome kɔkɔe la ƒe dzikpɔkpɔ de asi na. Ekpɔ viwò ɖeka akogo mía Aƒetɔ Yesu Kristo si ƒe fuwo fɔ to Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ me la dzi abe ƒome fofo ene. To eya dzi ye dziƒodɔlawo kple ƒe le wò gãnyenye la kafum ye gbɔgbɔ yayratɔwo le le ŋutikɔkɔetɔ la subɔm heyi dziƒo ƒe ŋusẽwo le ta dem agu na wò ŋutikɔkɔe eye dziƒo ƒe nuɖoɖo siwo womate ŋu axlẽ o la le aseye tsom kple dzidzɔ ɖe nuwò. Ɖe mɔ na mí ne míatsɔ míaƒe gbe awɔ ɖeka kple wo woƒe kafukafuha eye míadzi ha aɖe gbeƒã agblɔ bena. Kɔkɔe, kɔkɔe, kɔkɔe nye Aƒetɔ, aʋakɔ ƒe Mawu, wò ŋutikɔkɔe yɔ dziƒo kple anyigba fũu. Hosana, Hosana, Hosana le dziƒo. Yayrae nye ame si, ame si gbɔna, Aƒetɔ ƒe ŋkɔ me. Hosana, Hosana, Hosana le dziƒo. O Aƒetɔ kɔkɔenye ɖe sia ɖe dzɔƒe vavã le kɔkɔe. Kpɔ ɖa vɔsanunanawoe nye esi. Míeɖe kuku, gbɔgbɔ la ƒe ahu nedza ɖe wo dzi eye wòawɔ wo kɔkɔe ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eya ame si wotsɔ de asi le esime eya ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la tsɔ abolo eye wòda akpe ŋe eme eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe, ne mi katã miaɖu. Vavã, esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Yra mawɔ na ɖe nye Mawu yra mawɔ na ɖe mebena yra mawɔ na ɖe. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ ekplu la hã, egada akpe eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale: Mixɔe, ne mi katã miano. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Yra mawɔ na ɖe. Mawe yra mawɔ na ɖe. Mebena yra mawɔ na ɖe. Mawe yra mawɔ na ɖe. Kpɔ ɖa xɔse ƒe amlima sia lolo. Aƒetɔ Yesu lɔlɔ̃tɔ, míele kpekɔ ɖe wò gbɔ la, míaƒo lãwo tsitre edziedzi va se ɖe esime nàtrɔ va. Esia ta wo Aƒetɔ míele kɔnu sia wɔ ge le ŋku nɔviwo ƒe ku kple ƒe tsitsitsi la dzi eye míele agbebolo kple wɔ ƒe kplu la tsɔm na wò le akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔ be míedze atɔ ɖe ŋkume asubɔ wò abe nunɔlawo ene la ta. Ale míele kuku ɖem na wò le bɔbɔnyenye me be mí ame siwo akpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nu ƒu ɖekae. Aƒetɔ, nàɖo ŋku wò ha si kaka ɖe xe blibo la me la dzi, na woazu blibo le lɔlɔ̃ me, le ɖekawɔwɔ me kple míaƒe Papa Francesco, míaƒe Episkɔpo Gã Denis, kpakple ame siwo katã le wò dukɔa kplɔm la. Nàgaɖo ŋku mía nɔvi siwo ku hena nɔ dɔ le mɔkpɔkpɔ me na tsetsitsi la, kpakple ame siwo katã trɔ megbe le wò nublanuikpɔkpɔ me la dzi, mía dzila kple ƒometɔ amenugbeawo, míaƒe ame ƒe amenugbewo katã, mía tɔ bubutɔ Yosef Bokɔvi, míaƒe fada ƒe tɔ Juliana Akakpo, si ke le mía gbɔ ƒe ade nye esia. Hame ƒe amenugbewo katã, me yiwo katã ta wodɔ misa sia ɖo egbe fi ɖa gbãtɔ sia gbe, xɔ wo ɖe wò ŋkume ƒe kekeli la me dzro. Azɔ míele kuku ɖem ɖe mía ɖokuiwo ta. Kpɔ nunana dometɔ ɖe sia ne míadze akpɔ gome le agbe mavɔ la me kple Maria ɖetugbi la ƒe Mawu nɔ yayratɔ la, esrɔ̃ Yosef dzadzɛtɔ, apostolo yayratɔwo, Kristotɔ kɔkɔe kple ame kɔkɔewo katã, wo ame siwo le ɣeyiɣiwo katã me la, nɔ agbe le wo lɔlɔ̃nu la nu eye to viwò Yesu Kristo me la, míakafu wò aɖe wò ŋutikɔkɔe afia. To Kristo me kpakple Kristo eye le Kristo me la, bubu kple ŋutikɔkɔe ɖe sia ɖe li na wò, Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Abe ale si mía Xɔla kple Mawu ɖe xlɔ̃ nu eye wòfia mí ene la, míedo dzi le gbɔgblɔm bena. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wowɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ ɖe dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkekenuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze dodokpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na be nàɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔme ana ŋutifafa mí le míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me. Mí ame siwo le yayramɔkpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔ me. Aƒetɔ Yesu Kristo, wòe gblɔ na wò apostolowo be nye ŋutifafa ɖe na mi, nye ŋutifafae me na mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe ha la ƒe xɔse ŋu. Nanyo dɔme ana ŋutifafae, eye nàƒo enu ƒu le wò ŋutɔ wò ɖoɖo la nu, wò ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. pas du Seigneur, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole. Que le corps du Christ nous garde pour la vie éternelle. Amen. Que le sang du Christ nous garde pour la vie éternelle. Mina míagado gbe ɖa. Aƒetɔ, wòe na be míakpɔ gome le dziƒo ƒe dzidzɔwo me eye míegale kuku ɖem na wò. Na wɔ mí be míaɖi ɖase na havilɔlɔ̃ si nède mía me, míaƒe dziwo me abe Yosef kɔkɔe atikpala ene eye míakpɔ ŋutifafa mavɔ to Kristo míaƒetɔ la me. Azɔ mi la xɔ le miaƒe aƒewo me ke míaxɔ yayra eye míawo katã miawɔ ɖeka kple míayi Maria gbɔ. Papa bia tso mía si be míado gbe ɖa megblɔe va yi vɔ. Le aƒewo me midi Maria ƒe foto vɔ no yrɛ. No yrɛ. Hafi miatsɔe da ɖi. Ne le ame ɖe si mekpɔ yrɛ oa, mayrɛ zi ɖeka nɛ ne li le asi le na aƒea me. Wona ame ŋusẽ ma ya gbea wɔwɔ. Etsie le amea si o ne li le asi mayrɛ. Papa ɖe gbe ɖi míayra nu tso gadaƒe. Yayra metsina mɔ dzi o. La bénédiction ne s'arrête pas en chemin. C'est la foi du bénéficiaire maintenant qui en dépend. Donc míayra tsia, míayra nɔnɔmetatawo. Vevietɔ Maria ƒe nɔnɔmetata. Ne nàwu tsi kɔkɔe ɖe dzi, nàdze ɖe afi ɖe, mi kple viwòwo, srɔ̃wò, wò ŋutɔ wò ɖeka yewo mianɔ gbedoɖa ɖe gbɔ ɣleti ya katã me míatsɔ lé afɔ na Maria. Eme kɔa? Ɛ̃, eme kɔ. Notre secours est dans le nom du Seigneur. Qui a fait le ciel et la terre. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Dieu, Père de toute bénédiction, te demande de bénir cette eau pour que nous en usions avec foi. Par cette eau, renouvelle à nous la source vive de ta grâce. Défends-nous contre tout mal de l'âme et du corps. Nous pourrons nous approcher avec un cœur pur et profiter pleinement du salut que tu nous donnes. Mi le ku ɖe bena ayra dze wò nuwɔwɔ sia. Woe ɖoe na wò nyagblɔɖi le zi bena wòatsɔ de tsi ɖe bena atsie ƒe aɖi sia me la nu. Aƒetɔ dometɔ afi sia afi si woazã dzesi ɖo la, woatutu ketɔ si ho aʋa ɖe mía nu la ɖa, eye wò gbɔ kɔkɔe la nɔ mía dzi kpɔ ɖa to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Nous te demandons de bénir ces médicaments, ces produits, ces huiles, produits pharmaceutiques. Renforce leur vertu naturelle thérapeutique par la puissance du Saint-Esprit. Fais que ceux et celles qui en auront obtenu de toi santé du corps, de l'âme et de l'esprit. Bénis enfin tous ces objets de piété, images, statuettes, scapulaires, croix, médailles. Fais que ceux et celles qui prieront devant ces images ou qui les porteront ces médailles sur eux obtiennent de toi la grâce promise par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Dominus vobiscum. Benedictio Dei omnipotenti, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descenda super vos et mania semper. Ite missa est. Azalo. Dimanche, dimanche, on va faire demain matin, c'est à 6h30. Dimanche, nous aurons une messe en direct à 7h30. Voilà. Et une autre messe pas en direct à 11h. Et la troisième messe sera à 15h, messe pour les malades, sans la participation des fidèles. Voilà. Voilà. C'est ça. Merci beaucoup. Bonne journée et que la fête soit belle dans vos maisons. Maintenant, nous montons, nous allons vers la Vierge Marie. Mivu gadzana mayi gbɔ la. prière du chapelet, la première prière proposée par lui. Ô Marie, tu brilles toujours sur notre chemin comme un signe de salut et d'espoir. Nous nous confions à toi, santé des malades, qui auprès de la croix a été associée à la douleur de Jésus en restant ferme dans la foi. Toi, celui du peuple romain et du peuple togolais, tu sais de quoi nous avons besoin et nous sommes sûrs que tu pourvoiras pour que, comme à Cana de Galilée, la joie et la fête reviennent après cette épreuve dure que nous traversons sur le plan mondial et particulièrement celle du peuple togolais. Aide-nous, Mère de l'amour divin, à nous conformer à la volonté du Père et à faire ce que nous dira Jésus qui a pris sur lui nos souffrances et s'est chargé de nos douleurs pour nous conduire à travers la croix à la joie de la résurrection. Amen. Amen. Sous l'abri de ta miséricorde, nous nous réfugions, Sainte Mère de Dieu. Ne méprise pas nos prières quand nous sommes dans l'épreuve, mais de tous les dangers, délivre-nous toujours. Vierge glorieuse, Vierge bienheureuse. Nos saints anges gardiens, Veillez sur nous. nos saints anges gardiens, Veillez sur nous. nos saints anges gardiens, Veillez sur nous. nos saints patrons, Priez pour nous. Ye kafuwo nyana no fia. Oh.